Den éischte Mee ass a bleift den Dag vun der Aarbecht an den Dag vun de schaffende Leit. Mir ginn Iech dofir Rendez-vous um 10 Auer zu Esch op der Resistenzplaz, fréier genannte Brillplaz. Et geet drëms, der Regierung e kloere Message ze ginn, mee net nëmmen der Regierung, mee awer och dem Patronat, dass déi schaffende Leit net wëllen an net wäerte fir dës Kris bezuelen. Fir d'Erhale vun eisen Aarbechtsplazen, fir d'Stäerkung vun eiser Kafkraaft, fir abordabel Wunnengen, fir Steiergerechtegkeet, fir d'sozial Ofsécherung, fir d'sozial Gerechtegkeet, fir d'Demokratie, fir de Fridden a virun allem fir eng besser Zukunft. Mir zielen op Iech a ginn Iech Rendez-vous den éischte Mee.